Эсэгэ ороноо хамгаалһан баатарнуудта зорюулагдаһан хүшөө шэнэлэгдэжэ, сэрэгэй тусхай ябуулгада хосорһон хүбүүдтэ дурасхаалай самбар тудхагдажа, гадна алишье үедэ эсэгэ оронойнгоо амгалан байдалай түлөө шармайһан Тохорюугта нютагаархидай нэрэ мүнхэрүүлхэ дүрэ зурагуудтай самбар нээлгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Манай энэ Тохорюугта нютагһаа Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда 122 хүн ошоһон байна. Бусажа ерээгүй 49 хүн. Тэрэ ерээгүй сэрэгшэд сооһоо, хүнүүд сооһоо минии нагаса аба бии. Эжымни баабай Зугдуров Бадма-Сэрэн гэжэ. 41 ондо дайнда мордоод, уже 42 ондо Ленинградской областида наһа бараһан, город Боровичи гэжэ газарта хүдөөлэнхэй гэжэ мэдэнэб. Тиигээд эжымни тэрэ үедэ дайнай эхилхэдэ абынгаа ябахада 11-тэй байгаад, хэнтэеэ, нагаса эжытэеэ, нагаса эжы бэшэ, хүгшэн эжытэеэ ажал хэжэ эхилээ, бээлэй хоолой оёо, баһа дайшад юундэ, сэрэгшэдтэ эльгээдэг байгаа. Тиигээд хамтын ажалда хүдэлжэ эхилһэн. Мүнөө эжымни 95 хүрөө, ветеран тыла. Түүхэдэ орохо шухала һайндэртэ Хориин аймагай Тохорюугта нютагаархид болон энэ нютагһаа гарбалтай зон олоор суглараа. Хатуу сагта манай нютагаархид баһа миин байдаггүй. Тэдэ хүбүүдтээ туһалхал гэжэ мүнгэ санга суглуулжа үгэнэбди даа. Масса эдэхэшье гүрэлсэжэ, гуманитарная помощь, посылка, үхибүүд бэшэг юумэ бэшэлсэжэ, баһа үнэн зүрхэнһөө хабаадалсажал, зальбаржал, амар мэндэ бусажа ерэһэй гэжэл байнабди. Гэртээ байһан эжынэр, хүгшэн буулта энэ дайнай үедэл, хатуу дайнай үедэ һайсал ажал, хүндэ ажал хэжэ гараһан лэ байнал гэжэ. Арюун дурасхаалые байһал наһандаа сахижа ябагты. Хүнүүд, хүрин зүрхэнэйнгөө сохилоо сагта бү мартагты. Ажал жаргалайнгаа ямар сэнгээр олдоһыень бү мартагты. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай баатарнуудай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан хүшөө Тохорюугта нютагта аяар 1975 ондо бодхоогдоһон түүхэтэй. Аяар 50-яад жэлдэ байжа, үмхирхэ туйлдаа хүрэһэн хүшөөе шэнээр зохёожо табиха гэһэн үүсхэл нютагһаа гарбалтай олзын хэрэг эрхилэгшэ гаргаһан байгаа. Мы приехали сюда, а здесь, наверное, вы помните, да, в таком удручающем состоянии был памятник. Памятник, который открыли в далёком 1975 году. То есть ровно 50 лет было этому памятнику. Мы его тут пытались покрасить, подлатать, но ничего не получалось. Я тогда принял решение, что нужно, видимо, делать новый. Я обратился к своему хорошему, доброму знакомому Анатолию Михайловичу Шоболову с просьбой изготовить для села Тохорюкта новый памятник, но чтобы он был идентичен старому. Я хочу в первую очередь поблагодарить всех жителей села Тохорюкта за сохранение исторической памяти, за ту гордость за наших дедов, прадедов, которые защищали нашу страну в далёкие 40-е годы. Я также хочу сказать огромную благодарность всем нашим землякам за увековечивание наших участников специальной военной операции. Это самая большая благодарность, прежде всего, всему народу села Тохорюкта. Бидэ бүхы Хориин аймаг соогоо энэ арад зонойнгоо иимэ нангин дурасхаалда, энэ хүбүүдтэ, энэ Великая Отечественная войнада зорюулагдаһан хэрэгүүдые ехэ дэмжэдэгбди, сугтаа энэхэн хэрэг бүтээлсэдэгбди. Тиихэдээ гол хэрэгынь хэдэг гү, энэ нангин манай баатар хүбүүдтэ зорюулагдаһан хэрэгүүдые иигэжэ бүтээхэ ёһотойбди. Тиихэдээ нютагууд хайшан гэжэ оролдоно гү, нютаг бүхэн дээрээ урданай тэрэ түүхэ болохо ехэ илалтада зорюулагдаһан энэ хэрэгүүдые хуу бүтээгдэжэ байна гээшэ. Тиихэдээ голынь хэдэг гү, энэ хэрэгүүд соо, энэ, ну, буянта хэрэгүүд соо голынь хэдэг тэрэ энэ мүнөөнэй баатарнуудта зорюулһан энэ самбарнуудые тайлаад, энэ дүтэ гарал түрэлнүүдынь хуу суглуулжа, энэ нангин дурасхаалда зорюулаад, иимэ нангин хэрэг бүтээжэ байхадаа бидэ ехэ баяртай байнабди. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу Ехэ дайнай ветеранууд болон дайнай үеын үхибүүд һүүлэй жэлнүүдтэ нилээд үсөөрөө. Гэбэшье Хама Гончиковна нютагай үндэр наһатан, дайнай эхилхэдэ оройдоол дүрбэтэйхэн ябаһан юм. Би 37 ондо түрөөм, дайнай эхилхэдэ 4-тэй байгааб. Тиигээд дайн болоо гээд лэ, энэ «Бэлшэр» гэжэ колхоз байгаа. «Бэлшэрэй» хотоорой тэндэ олон мори тэргэнүүд хуу ногоон тэргэтэй һэн гэжэ һанадаг лэ даа. Хүнүүд ошобо, солорбол, бидэ үхибүүд гүйлдөөд лэ ошоогүйбди. Тиигээд хоёр һамгад бархиржа байгаа һэн гэжэ һанадагби. Тиигээд дайн болоо, дайн болоо гэлсээд, эсэгэмни ошоо, тиигээд эсэгэмни дүриишье гэжэ юу гээд, дайнда ошонгүй ерээ. Ошохом гээд лэ һалаагүй би байгааб, юунэй газаа. Тиигээд дүрияад хаанашье хэбтэгүй, дүүлжэ ябаа гэхэдэнь, баруулжа ябаха гүб даа. Ябагты, колхоздо ошоод лэ ажалаа хэгты гээд. Ехээр яһанаа, ядаһанаа би һанадаггүйл даа. Хубсаһамнай хуу хүдэһэн хубсаһан байгаа гүб даа. Үмдэ гутал малгай бээлэймнай хуу хүдэһэн байгаа. Орой даараһанаашье һанадаггүйб, тиигээд гэдэһээ шүлдэһэнөө мэдэдэггүйб. Үнеэгээ һаагаад лэ, тэрэ парное молоко уугаад лэ, аарсаяа уугаад лэ, айраһаяа эдеэд лэ. Тиигээд ехэ болоһон зон лэ даа. Тиигээд хара багаһаа ажал хээ юм ааб даа. Нэгэ хэдытэй болоходоо һургуулида ороод, һургуулиингаа тархада юундэ, үбһэнэй бригададашье бухал шэрэгшэ һэм даа. Тиижэ байтараа нэгэ жаахан ехэ болоходоо тармуурта ябадаг болообди. Тиигээд үглөөгүүр эртүү бригадир хүн жэлыемнай хобхолоод хаяшаха. Үдэр бодогты, шүүдэрэй хатар үбһэ сабшагты гэжэ. Шүүдэрэй хатар үбһэ сабшаад ороод лэ, баһал тэрэ тармуур юумэндээ һуугаад лэ ябагша һэн даа. Бригада дээрэ ябаад лэ. Идёт специальная военная операция. Не совсем легко нам всем, но мы, зная историю, давая дань памяти нашим предкам, которые в годы Великой Отечественной войны славно сражались и отдали свои жизни. Те, кто трудился в тылу, те, кто работал в послевоенные годы. Были тяжёлые времена, но мы тогда выстояли. И выстоим и сейчас. Һүүлэй хэдэн жэлнүүдтэ арадаймнай ажабайдалда орёохон үе тохёолдонхой. Сэрэгэй тусхай ябуулгада уласай нютаг бүхэнһөө олохон хүбүүднай хабаадана. Тохорюугта нютагай зургаан баатар сэрэгшэдэй мүнхэ дурасхаалда дурасхаалта самбар нээлгын ёһолол үнгэрһэн байна. Сэрэгшэ бүхэнэй гэртэхин, түрэлхид, хүбүүдээ дурсан һанажа уярна. Зарим ажаһуугшадай элинсэгүүд 40-өөд онуудта Эсэгэ ороноо хамгаалһан. Тэдэнэй үри һадаһад мүнөөшье сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадажа ябаһаар хосорно. Минии нагаса абамни Дондоков Дашидоржо гэжэ дайнда хабаадаһан. 1972 ондо мордоһон Беларусьта. Тиигээд абам Цыжипов Цырендаба Цыренович. Минии абам намда ехэ туһалдаг, намайе ехэ юумэндэ һургаһан. Тиигээд намда ехэ дуратай байгаа ха юм. Тиихэдэ, но, бүхы Тохорюугтада баһа хангалсадаг байгаа тэндэ. Тиигээд гэр юумэ барижа үгэхэ байхадатнай ерэжэ туһалсаад, зэ гэхэ, үгы гэхэ, зэ гэдэг байгаа. Доржиевой Юлии Николаевне. Нэгэ ерээд, би дайнда ошохомни гээд ошоо. Отпускта ерээд, 2 неделя болоод, мандаар ехэ иишээ тиишээ ябажа, ябаад, но, октябриин 19-дэ минии зүрхэн соом, сэдьхэл соом ходо намтай байха. Элинсэгүүднай агуу илалтада өөрын онсо нүлөө оруулһан гэжэ мэдэнэбди. Тэдэнэйнгээ ашаг абьяае дурсажа, хүндэлжэ ябаха гээшэмнай хүн бүхэнэй нангин уялга.